Felly, Alun Davies, Gweinidog Gymraeg a disgybydd y loes, croeso i faes yr Eisteddfod. Gan i ddechrau gan holi chi beth yw'ch gobeithio chi yn eich swydd newydd gyda yn tymor newydd y cynulliad? Fel Gweinidog y Gymraeg, dwi'n sicr mod i eisiau gweld, mae gen i weledigaeth glir, o sut yn eisiau gweld y Gymraeg datblygu yn ein cymdeithas ni dros y 5 mlynedd nesaf. Eisiau sicrhau bod gyda ni lle i'r Gymraeg, dim jyst ar faes Eisteddfod y Urdd, ar faes Eisteddfod cenedlaethol, ond a stepyn drws yn gytreddu pobl ar draws Cymru. A mae hynny yn meddwl bod rhaid bod ni sicrhau bod plant yn cael y cyfle i ddysgu Gymraeg ac i ddysgu trwy gyfrwng y Gymraeg. A wedyn ni, fel ein cymdeithas ni, yn cael cyfle gweithio yn y Gymraeg ac yn cael sgiliau newydd trwy gyfrwng y Gymraeg. Ydych chi braidd yn siomedig mae Gweinidog i chi a neu ysgrifennydd, falle dy Cymru ddim... Na, dwi ddim yn siomedig o gwbl. Dylanwad ar y cabinet oherwydd hynny? Wy'n credu bod gen i digon o ddylanwad, dim jyst yn y cabinet ond trwy'r Llywodraeth. Dwi ddim yn decsio bod ti fath na o beth. Ac mae rhaid deall sut mae'r Llywodraeth yn gweithio. Dwi'n cydweithio gyda Kirsty Williams, yn yr adran addysg. Dyn ni'n gweithio ar y cyd gyda'n gilydd, ac be dwi'n neud yw canolbwysio ar y Gymraeg ac cyfrifoldebau addysg sy'n gen i. Ond i bob un sy'n becsio a bod ti statws o'r unrhyw fath, mae'r cabinet neu rhywbeth arall. Fyswn ni'n gweithio nhw, mod i'n gweinidog llawn amser yn gweithio ar draws y portfolio ac yn gweithio ar rhan y Gymraeg yn y Llywodraeth, ond i sicrhau bod pob un gweinidog yn ystyried ac yn deall oblygiadau dros y Gymraeg. Ac chi wedi cyffwrdd a cydweithio â Kirsty Williams, ysgrifennydd addysg. Mae yna galwad wedi bod gan Gymdeithas yr Iaith a gan yr athro Alun Davies hefyd i ddileu y cysyniad o'r Cymraeg ail iaith. Beth ydych chi'n meddwl o hynny? Ydych chi'n cytuno â hynny? Oes angen diwygio Cymraeg ail iaith yn ein ysgolion ni? Wel, mae her gyda ni, oherwydd dyn ni'n gwybod bod ni ddim yn creu Gymraeg newydd ar hyn o bryd. Ni'n gyd yn deall hynny. Felly mae rhaid ystyried beth mae Sioned wedi gweud. Wedi cwrdd y cymdeithas yn barod y bore yma ar y faes Eisteddfod, ac dyn ni'n mynd i barhau i gwrdd i edrych ar sut dyn ni'n sicrhau bod pobl, bod plant yn ysgolion ni, ddim jyst yn cael gwersi Gymraeg unwaith neu dwywaith yr wythnos, unwaith y dydd, lle bynnag maen nhw, ond i sicrhau bod ni'n creu Gymraeg ar diwedd y proses. Achos beth sy'n becsio fi yw bod ni'n creu Cymru sydd yn dwyieithog ac yn wir dwyieithog. Ddim creu pobl sy'n gallu pasio'r arholiad, ond ddim yn gallu siarad Gymraeg mewn unrhyw ffordd realistig, ond bod ni'n creu cyfleroedd i bobl dysgu ac wedyn i defnyddio'r Gymraeg. Beth mae hwnna wrth gwrs yn mynd at gwasanaethau Cymraeg o'r cryd. Mae Cymraeg i blant wedi dod yn lle twf nawr, ond gyda 200,000 yn llai o arian. Be byddwch chi, chymod, mae pryderon gan rieni, mae rai rieni yn gweud bod nhw, yn enwedig yn y gogledd, sydd wedi colli gwasanaethau twf, yn dweud bod nhw'n goffod troi at gwasanaethau Saesneg. Fel fydd Llywodraeth Cymru yn sicrhau bod y gwasanaethau Cymraeg yna ar gael iddyn nhw? Dwi'n credu bod rhaid ni sicrhau bod gwasanaethau Cymraeg ar gael ar draws y gwlad lle bynnag dyn ni'n byw. Dwi'n cynrychioli ardal Saesnig iawn ymlaen â'i Gwent, ond mae rhaid ni sicrhau bod rhieni dwi'n cynrychioli yn cael y cyfle i gael gwasanaethau trwy gyfrwng y Gymraeg. Nawr, sut dyn ni'n neud ymlaen â'i Gwent, mynd i fod yn wahanol iawn i sut ni'n neud yng Ngheredigion neu Dwyddol neu rhywle arall. A dyn ni gyd yn deall hynny. So, dwi'n ymwybodus iawn i weithio gyda Cymraeg i blant i sicrhau bod ni yn darparu y gwasanaethau yma. Nawr, dyn ni gyd yn gwybod bod ni wedi cael toriadau. Nawr, dwi ddim yn cytuno gyda hynny. Dwi ddim yn cytuno gyda polisiau y blaid gydwadol yn Llundain. Dwi ddim yn cytuno gyda holl agenda austerity yma, ond dyna lle ydyn ni ar hyn o bryd. Ac felly dwi gobeithio mynd i edrych ar sut dyn ni'n gallu diogelu y cyllidebau Cymraeg ac i sicrhau bod ni'n gallu diogelu gwasanaethau Cymraeg ar draws y gwlad. Ydych chi'n gallu rhoi mwy o arian i Cymraeg i blant i ddarparu fwy o wasanaethau? Wel, dyn ni ddim yn gwybod, dwi ddim wedi cael cyfle eto. Dim ond diwrnod dwi wedi cael yng Nghaerdydd ers i gael ymhenodi. Felly, pan dwi'n mynd nôl i Gaerdydd yr wythnos nesaf, be dwi'n mynd i wneud yw eistedd lawr gyda Kirsty Williams, eistedd lawr gyda gweinidogion eraill, a gweld sut dyn ni yn darparu'r gwasanaethau.